mi oedd Carno oedd y ffin ieithyddol. Carno oedd y lle ola yn y gorllewin, a wedyn oedd pob man i'r dwyrain o Carno yn y perthyn i'r ardaloedd mwy Saesnigedig, ac oedd Carno oedd yr ardaloedd Cymraeg mewn dwy'n dechrau. Ac oedd cynnal y Gymraeg yn Carno yn cael ei weld fel rhywbeth eithriadol o bwysig. Fano oedd y ffin. Y ffin ieithyddol. Cynnal a chadw y Gymraeg yn Carno yn cael ei weld fel rhywbeth eithriadol o bwysig yn y sefydliad yma. O'n i'n dod o Dyffryn Banw, yn siŵr o fod, yr ardal Gymreicia, dyna'r cyfoblogaeth, wrth gwrs, yr ardal Gymreicia, yn cofio pa yn 1961, yn ymwneud beth sy'n digwydd. Oedd o'n i'n byw mewn clwyr yn y gall baby o sy'n ymwneud ffin a sy'n gwirio ddyn. Oedd 98% yn ôl cyfrifiad i'n ymwneud beth sy'n gwirio. Oedd 98% o boblogaeth gall baby o yn siarad Cymraeg. Y clwyr os nesaf oedd Llangadfan, oedd 92.9% yn ymwneud yn siarad Cymraeg yn fanno. A drws nesaf wedyn oedd Llan Erbyl, sef y tri flwyddyn o ffyn fanno, oedd 97% yn siarad Cymraeg yn fanno. Erbyn hyn, mae clwyfyn ar ei diflannu mewn gwirionedd, a mae gennych chi ardal Dyffryn Banw. Canran y siaradwyr Cymraeg yn Dyffryn Banw erbyn hyn, ydych chi'n dod i'n Felly dyna'r math o her ydym ni yn ei wynebu yma pan ydym ni'n sôn am byw yn y Gymraeg, byw yn y Gymraeg yn ein cymunedau. Ydy mor anodd ydy hi wedi mynd i gynnal Cymreictod yn yr ardal yma. Yn Dyffryn Banw er enghraifft, dwi'n siôn y bore yma. Mae pob siop wedi cael. Mae'r capeli yn prysur gael. Dain sigledig ydy'r cael offis y dafod leol hefyd a bod yn berffes onest. Be sydd wedi digwydd ato yn ddifur iawn yn ystod y flwyddyn neu gweitha ydy agor caffi y cwpain pink yn Llangadfan sy'n reit yn ganol sylfyn a mae hwnna wedi gwneud byd o wahaniaeth i'r ardal. Ond be ddech chi'n sylweddoli hefyd mae'n rhai bobl sy'n mynychu'r cwpain pink yma dwi'n gwybod wedi gweld Leri a wedi gweld Miri yn fanna. Cymaint o bobl ni Gymraeg sydd yn byw yn yr ardal bellach. Dach chi yn gweld nesur ieithyddol yr ardal yn y lle yna. A mae o'n gallu gwneud i chi deimlo'n eitha digalon am y dyfodol, er bod yn y grŵp anhygoel o ddysgwyr yn gwrdd yna, bob dydd iau sydd yn codi'r calon chi a deud yn mir. Er bydd yna gwi wedi dod yma i rali yma heddiw, i gael codi fy nghalon. Dwi'n dod i chi gael chi codi'r calon. Mae'n her yn mynd yn un fawr, ond dwi am drosglwyddo yr awenew dwan i'r ofyn ffarar cyfeirir Cymdeithas yr Iaith, bo sy'n agor y rali, a'r hoff groeso cynnig iawn i'r rali.